Amen. Icyo yanditse, ndabagumbiriye mu izina rya Kirisito Yesu. Abafise icyo Imana yabandikiye, haleluya! Abafise icyo Imana yanditse, haleluya! Ndanezerewe, amen. Umenga ntituri mu masengesho nyene yo kwisonzesha, amen. Imbaraga zamanutse ku bwinshi. Uravye abantu ingene bariko bararirimba, uravye abantu ingene bariko batambira Imana, uravye abantu ingene babohotse, ku vy'ukuri aya masengesho yarakenewe, haleluya. Umuntu atayajemwo ni umuhombo. Nawe uriko uradukurikirana, wewe uriko uradukurikirana, Imana ikugirire neza. Ico yanditse nawe yaracanditse, kandi nico yavivuye yamaze no kuvivura, kuko ni Imana ishoboye byose kandi ibera hose icyarimwe. Haleluya, haleluya! Abamama, haleluya! Abamama, haleluya! Abigeme, haleluya! Imisore, haleluya! Ah, murumva ijwi ry'abasore, amen. Abasore, haleluya! Abapapa, haleluya, amen. Imana ibaha umugisha. Mwikomera amashyi abapapa. Yewe, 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 yewe! Ngo ibiyaga byayatse kandi biracyayaga n'ubundi. Mwumve ngo agahinda karacari, hari bikibitswe mu ipaki hahandi murahazi, hajya nyene. Vuga ati hajya, hajya nyene. Ibihinda birahinda n'ibiyaga biyage. Amen, amen. Ku by'ukuri je namaze gufashwa kandi rwose umenga, amen, twobandanya gushika nko kuwa munguze. Haleluya, haleluya! Ariko izi mbaraga mwe mwibaza ko ziva hehe? Mwibaza ko ziva hehe? Ku muntu ataranywa n'amazi muga akaba ariko yiduza nk'uko mbonye biriko bigenda, amen. Izo ni imbaraga z'Uwiteka. Nari mvuze ngo izo ni imbaraga z'Uwiteka. Amen, amen. Turi ku karago ko mu masengesho y'iminsi 3, amen. Abamama batazanye ibitambara, haleluya! Abigeme batazanye ibitambara, haleluya! Kandi bari babizi. Imana yacu ni ishimwe cyane, amen. Turi ku karago, amen. Twavuze ko ku karago haba hatandukanye na dimanche, amen, amen. Aho muca mutsitara, ariko niwatsitara tabe usanga atabira tuzoba wari waje wambaye. Imana yacu ni ishimwe. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana, dukoreshe iminota mikeyi baduhaye, amen, amen. Turi mu masengesho avuga ngo icyo Imana yanditse yaracanditse, amen. Niyo yonyene icyo yanditse ata muntu ashobora kugisinyura. Icyo asinye aba agisinye. Avuze ati ndaguhaye umwana, aba amuguhaye. Ndaguhaye urugo, aba aruguhaye. Ndaguhaye akazi, ntawe uguhagurutsa kw'iyo ntebe. Haleluya, haleluya! Nanje sindi kure yaho, amen. Sindi kure yaho, amen. Ni ijambo rivuga ngo uku kwezi ni uko kuyoborwa mu nzira y'Imana ikujyane mu by'Imana yakwandikiye. Uku kwezi ni igihe cyo kuyoborerwa mu nzira y'Imana igutwara mu cy'Imana yakwandikiye. Haleluya, haleluya! Erega turi mu kwa kabiri, murabyibuka? Twashitseyo cyane, ntiturajayo? Wateye haleluya none? Wewe uteye haleluya, Imana iguhuze n'ibyawe mw'uku kwezi, amena. Hari igihe tuza dufyinisha haleluya cyangwa irindi jambo umwungere cyangwa umurongozi abatubwiye, amen. Ejo ntimwumvise akajambo navuze? Navuze ngo iki cyane konyene kaca gakiza umuntu, amen, amen. Mva ndakubwira. Ndababwire aho mu mama Fererine ntiyabonetse hano, yigeze gutera haleluya, amen, haleluya. Mbona amabuye ariko aridunda ku misozi, ibiti biriko biranyigana, amabuye yidunda kujya kwa gatenisi. Haleluya ifise imbaraga, abantu b'Imana. Iyo wayiteranye ishaka n'umwete, hari ibintu ibomora, hari ibintu ukura mu buzima bwawe, hari ibintu yimura, hakaremeka ibindi bisha mu izina rya Yesu. Some muri Yesaya, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya 35. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya 35 ku murongo wa 8 acageza ku murongo wa 10. Woba yahabonye ubwa mbere ace ahadusomera. Yesaya 35 arahera ku murongo w'8 ageze ku w'10. Turasoma mu izina rya Yesu. Umurongo w'8 havuze ngo: "Kandi hazabayo inzira y'ijoro y'iroro." Y'iroro. Iyo nzira izokwitwa inzira yera. Abanduye imitima ntibazoyicamwo, ariko izoba iy'abantu biwe. Abayicamwo, naho hoba ibijuju, ntibazozimira. Ku 9 havuze ngo nta Aya nta ni 8 gusa agezaho. Hagira uwundi adusomera Zaburi ya 84. Zaburi ya 84. Uri n'umupfuro. Ego. Kironkeye inzu. Ego. Ego. Amen. Ego Yesu. Ego. Haleluya. Ego. Haleluya. Ego. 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 Haleluya. Ego. Haleluya. Ego. Ukumve. Ntegere amatwi abantu bari hano. Ego. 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 Amen. Ego. Haleluya. Ego. Amen. Ego. Amen. Ego. Ego. Haleluya. Haleluya. Amen. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Haleluya. Imana yacu nishimwe cyane. Ni igihe cyo kuyoborwa n'Imana mu nzira yawe, ikwerekeza kuco Imana yakwanditseko. Haleluya. Turasomye muri Yesaya. Amen. Yesaya yari Umuhanuzi w'Imana yahanuye mu bihe bigoye. Amena, haleluya. Yesaya birasobanurwa ngo agakiza ka Yehova. Amen. Yari umuhanuzi w'Imana, yari kahanurira abantu iby'agakiza k'Imana, ariko muri icyo gihe yari karabihanura. Haleluya, haleluya. Yaravuga ntibigera bamwumva, yaravuga ntibabyemera, kandi byari imbogamizi kuri we kugira ahanurire ubwoko bw'Imana, babwire ko Mesiya agiye kuza, kugira babwire ko hari inzira igiye kuboneka abantu bagiye gucamwo, abantu bagiye kugendamwo kugira binjire mu bwiza bw'Imana, baje mu nzira yerekeza Isiyoni biciye mu Mukiza wacu Kristo Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Abari hano, haleluya. Abari turi kumwe, haleluya. Yesaya, amen, bitubwira ko yari umugabo yaba i Yerusalemu, se wiwe yitwa Amosi. Imana yacu nishimwe cyane. Katubwira ko yari umuhanuzi. Bibiliya ivuga ngo ni umuhanuzi mukuru w'abahanuzi bagize Bibiliya. Imana yacu nishimwe cyane. Ibyo babivuze bifatikanije ko ari we yahanuye Mesiya kandi akagaragara. Imana yacu nishimwe cyane. Rero uyu yahanuye ku ngoma z'abami benshi. Ubuhanuzi bwiwe yabukoze imyaka 46, ariko arahanura ku ngoma zitari zoroshe, ku ngoma zitemera Imana, ku ngoma zitagomba kumva ibya Mesiya ibyo ari byo, kuko bari abami. Nawe nta kuntu yari kuza kubabwira ngo haje uwundi mwami ngo babyakire cyangwa bamwumve, ahubwo bavuga ati uwo muntu yasaze, nimubohe. Haleluya. Ngo Imana ibona yuko Yesaya ubuhanuzi bwiwe butari ko burakora. Haleluya. Ngo ikikura umwami yitwa Uziya, imukura ku ngoma. Igihe cyo kwa Yesaya cyo guhanura ngo kiba kirabonetse ingene agiye guhanura. Imana nitugwanire cyane. Nawe hari ibintu Imana igiye gukura mu nzira. Haleluya. Nk'uku kwezi hari ibintu Imana igiye gukura mu nzira zawe kugira ikuyoborere mu cyo Imana yakuvuzeho. Haleluya. Uku kwezi hari ibintu byazibiye ibintu byawe, ibyo Imana igiye kubikuraho kugira ikuyoborere mu nzira zigushikana mu bintu byawe. Amen, haleluya. Uyu Yesaya, haleluya, yari n'umwanditsi mu bwami bwo kwa Uziya. Imana yacu nishimwe cyane. Yari umwanditsi, haleluya, yakora ibwami. Imana yacu nishimwe cyane. Ibyo akabikorana n'ibyo Imana ikamwiyereka, ariko bikanka ingena asohoza ubuhanuzi Imana yamutumye. Imana nitugwanirire cyane, Imana nitugwanirire cyane. Rero uyu Yesaya batubwira neza ko yari afise umugore. Amen. Kandi n'umugore wiwe yari umuhanuzi. Yari afise n'abana babiri b'abahungu, kandi umuhungu wiwe nawe niwe bajanye, umuhungu wiwe w'imfura barajanye guhanura, ashiriye ubutumwa umugabo yitwa Uziya. Imana nitugwanire cyane. Ku mwami yitwa Uziya yamushiriye ubuhanuzi. Imana yacu nishimwe. Rero uyu Yesaya turi ko turavuga yahanuye ku ngoma z'abami bane. Amen, amen. Ku ngoma ya Uziya n'iya Yotamu n'iya Haziya n'iya Hezekiya. Amen. Imana yacu nishimwe cyane. Aho hose yari umuhanuzi w'Imana, ariko naho yari umuhanuzi ntibyari bimworoheye, kuko aba bami bose hari abakorera Imana, ariko mu gihugu cyabo ku misozi ibitabo bitangirwa kw'ibimazi by'ibigirwamana byari bigikora. Abandi bararetse Imana, batanga ibimazi, bakorera ibyo abandi bariko barakora, bitandukanya n'ubwami bw'Imana, ariko bakora ibizira Imana yanga. Imana nitugwanire cyane, Imana nitugwanire cyane. Nk'uko n'uyu munsi abasenga bariko barasenga, ariko hari n'abandi bariko barababera imbogamizi mu murimo w'Imana, mu bikorwa by'Imana. Uno munsi uraza gusenga, waza gusenga bagasigara barafundikanya. Uno munsi uzinduka mu masengesho ugasanga bateze mu nzira kugira bakubuze kuvugana n'Imana, kugira bakubuze kwegera Imana, kugira bakubuze gushika mu mugambi w'Imana na bugingo n'ubu. Haleluya, haleluya. Imana yacu nishimwe cyane. Na bugingo n'ubu baracakora. Imana yacu nishimwe cyane. Yesu wacu nashimwe. Rero. Aba bami bose bagiye bakora imirimo itandukanye, bagiye bakora n'ibikorwa bitandukanye, ariko harimo ibihesha Imana icubahiro. Ariko rero Yesaya arabitubwiye neza, aho dusomye mu 35 haravuze ngo hazobaho inzira, Imana izoshiraho inzira, ngo kandi iyo nzira ngo n'ibijuju, amena, ngo bizoyicamwo, ngo nta ntambwe zizoyihagararamwo, ngo nta bizoyitambika imbere, kuko izoba iyobowe n'Umwami Imana, ngo itwerekeze Isiyoni ku mugwa wayo. Haleluya! Ndafashijwe je nkirisomera ijambo, nafashijwe cyane, amen. Kumva ngo n'abantu bitwa ko batagira ubwenge, erega hari igihe bavuga ngo nta bwenge tugira, amen. Bavuga ngo nimureke bijya bigugu bigende mu byabo, turazi ko ataco bizobamarira. Imana nitugwanirire cyane. Bagacokora Imana yawe, nawe ubwawe bakagucokora, bakagucokorana nayo. Ariko nagira ndakubwira, babivuga bareka, hariho inzira Imana yateguye igiye kugucishamo kugira ikwerekeze kuco Imana yakuvuze ko. Haleluya, haleluya! Iyo nzira irahari, amen. Iyo nzira irahari. Nari ndakubwiye ngo iyo nzira irahari, kandi irahari, amen. Ngo hari inzira, kandi iyo nzira irateguye, kandi iyo nzira uwayitunganije ntavogerwa, amen. Umuntu yadutunganirije iyo nzira ntavogerwa, amen. Ubundi, haleluya, inzira ni nyinshi, amen. Turazi ko amayira ari menshi, ntituzi ko inzira ari nyinshi. Hari inzira zo mu kirere zigendamwo n'indege, hari inzira zo mu mazi zigendamwo n'ubwato, hari n'inzira ducamwo twebwe, hari n'inzira z'ama communication, dutelefona abantu, tukavugana n'abantu, zigaduhuza nazo. Izo zose ni inzira. Imana yacu ni ishimwe cyane. Ariko nagira ndakubwira, izo nzira zose, izo nzira zose abarozi bazicamwo, tugahuriramwo nazo, amen. Mu kirere abarozi bacayo n'abadayimoni, tugahurirayo. Mu mazi abazima, abadayimoni bacayo, tugahurirayo. Haleluya! Twagenda mu ibarabara tugasanga bariyo. Ariko hari inzira, hari inzira imwe, hari inzira imwe icibwamwo n'Imana gusa, nta wundi muntu ayicamwo. Kandi Imana iyo ivuze ngo ndayiciyemwo, ndagiye njanye igisubizo cya Egide, nawe ushobora kumutangira. Iyo Mana ntitangirwa, iyo Mana ntizibigwa. Ivuze ngo ndakijanye, ibikijanye. Ivuze ngo ndajanye umwana, ibimuzanye. Ivuze ngo ndakuzaniye urugo, ibirukuzaniye. Ivuze ngo ndakuzaniye akazi, ibikukazaniye. Ivuze ngo ndakuzaniye intebe, niwicara uca wicara, kuko ntitangirwa. Ariko wantereye haleluya, haleluya! Imana yacu nishimwe cyane. Iyo nzira rero, iyo nzira niyo ugiye gucishwamo. Iyo nzira niyo ugiye gucicamo, he ukucishwamo uhereye ku itariki ya 1. Imana itanguye kuyigucishamo nonaha. Akira inzira y'Imana ugende nayo, akira inzira y'Imana ugendane nayo, akira inzira y'Imana ikujana mu byawe, akira inzira y'Imana ikuyobora mu byo wari ukeneye, akira inzira y'Imana kuko yateguwe, akira inzira y'Imana, haje igisubizo cyawe. Gendana n'Imana yawe kugira ushike ku cyo Imana yanditse. Haleluya, haleluya! Imana yacu ni ishimwe cyane, Imana yacu nihabwa icubahiro, amena. Zaburi irabivuze neza ya bene Kora. Haleluya, haleluya! Aba bene Kora ngo bari bakumbuye kuja i Yerusalemu. Imana yacu ni ishimwe cyane. Biyumvira ingene bazogenda, barategura umunsi wo kugenda. Haleluya, haleluya! Ariko Yerobowamu uyu yari afise imiryango 10, yari afise ubwami aganje, kuko ubwami murazi bwari bwigabanijemo ibice bibiri: habaho ubwami bwa Yerobowamu n'ubwa Yerobowamu. Imana ni ishimwe cyane. Rero ubu Yerobowamu yari afise imiryango 10 y'Abisirayeli. Rero abo bantu yari afise barabacuraranga mu ngoro y'Imana, amen. Twabisomye neza, ubisomye ku ndanzi y'umutwe iravuga ngo iyi ngo ni izaburi ya bene Kora, ngo baririmbira ngo inanga zabo ngo mu ijwi ryitwa gititi. Imana yacu ni ishimwe cyane, haleluya. Ngo hari bafise urugendo rwo kuja i Yerusalemu. Ariko Yerobowamu ngo ntiyashaka ko bajya i Yerusalemu, ngo yagomba bagume ngaho, kuko yiyumvira ati nibaguma bajya i Yerusalemu, amen, bazovugana n'Imana rurema, bahindura ibyiyumviro byabo, ntibazongera kugaruka. Haleluya! Hari abantu ba Yerobowamu bari mu buzima bwawe batagomba kubonana n'Imana yawe. Hari ba Yerobowamu bavuze ngo uru rugo ntazopfa rwakiriye. Ah, umva, hariho nyogosenge yazibiye urugo rwawe, hariho nyogosenge yazibiye urubyaro rwawe. Uwo ni Yerobowamu. Wa muturanyi wawe yazibiye ibyawe, umwe yafundika, umwe yaroga, umwe yavuga ngo ntacyo uzoshikako, uwo ni Yerobowamu, ariko akuzibira ngo ntushike mu byawe. Imana nitugwanire cyane. Haleluya, haleluya! Bene Kora baritegura ngo baragiye, ariko Yerobowamu atavuga ati ibyo ntibikunda, nini Imana zirahari. Ngo acashinga, amen, ngo acashinga ibigirwamana n'ibicaniro izanayoti hariya aye ku misozi itandukanye, ngo bazeze barasengeraho kugira ntibazoje hariya. Amen, amen. Ngo acafata n'abanyamibembe abashira mu iyo nzira ija i Yerusalemu, kandi abanyamibembe bari abantu banduye, ntiwashobora kubaca ko ngo uheze ngo uje i Yerusalemu, kuko waba umaze kwandura. Imana nitugwanire cyane, Imana nitugwanire cyane. Haleluya! Ngo bahashitse, ngo babona ntibari muce ku misozi, hari ibitabo by'abayari, hari ibitabo by'ibigirwamana. Bavuga ngo twaca muri iyi nzira, basanga hari abanyamibembe. Baravuga ngo none Mana dukore iki? Bavuga ngo dukumbuye kugera i Yerusalemu. Amen. Ngo twari dukumbuye amaranga tugamisha i Yerusalemu. Haleluya! Batangura rero ngo gusenga. Amen, amen. Erega hari n'igihe bazozibira, bongere bazibire, ariko ntibazoba bazibiye Imana muganira nayo. Haleluya! Bazozibira, bongere bazibire, bongere bazibire, ariko ntibazoba bakuvye connexion yawe n'Imana. Imana nitugwanire cyane. Wowe uzoguma uvugana n'Imana. Ngo bahagarara ahantu, ngo mwijoro ngo imvura iragwa, ngo barasenga, barongera barasenga, ngo bakurura ubwiza bw'i Yerusalemu mu ngoro y'Imana, ngo bamera nk'abahagazeyo, ngo batangura gucuraranga, ngo baracuraranga, ngo buke buke mu majwi twumvikana, ariyo jwi ryiswe gititi, baracuranga buke buke, ngo bakurura ubwiza bw'i Yerusalemu, basigara bahagaze nka kumwe bumva babona bari mu rushengero, bamaze kuzana Imana yabo muri bo ibihagararanye nabo. Ariko Imana ngo kurabisha akajyabo yuko bipfutse kuja i Yerusalemu, ngo imanura imvura iragwa iryo joro, irongera iragwa, irongera iragwa, irasubira iragwa, ngo buraca. Haleluya! Ngo basanga ngo yambanyamabembe na bya bibyima na bya bindi byose, ngo Imana yakiruruye, yakubuye, ngo ibacira inzira y'iroro, ngo baca mu gikombe cyitwa Baka. Ngo uhaca inzira, niryo jambo bavuze ngo ni wowe wenyine uducira inzira mu gikombe cyitwa Baka, tukahaca twerekeza iyi Siyoni, kuko ari we Mana wenyine ushoboye guca inzira hatagira inzira. Haleluya, haleluya! Ngo bukeye, kubera imvura Imana yamanuye ivuye mu ijuru, ikomanzwe n'umujya w'inanga bavugiye mu ijwi ryitwa gititi. Haleluya! Hari igihe tuza dukomanda duhagaze aho twibereye, ti Mwami kora na kiki, Imana ikakigikora, kora na kiri, Imana ikakigikora. Umwungere yahagarara aha, agakora mu buturo bw'Imana, akavuga ati Imana iravuze ati guhaye umwana, ukaca umwakira mu izina rya Yesu. Yahagarara akavuga ngo Imana ikuyeho urupfu ku buzima bwawe, urwo rupfu rukaca rugenda. Kubera iki? Yakuruye ubwiza bw'Imana buza muri we, aca buhurika komanda, itegeko ry'Imana rihagaze muri we, aravuga ngo ujya, haleluya, ujya ategerezwa gushika i Yerusalemu. Imana yacu nishimwe cyane. Ngo imvura ngo iraza, ngo irakukumba, irakubura, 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 ngo umuvura atemba utwara abanyamibembe bose baragenda. Imana nitugwanire cyane, Imana nitugwanire cyane. Ngo baca batangura kuririmba ngo Mana, ngo turagushima kuri Imana y'amahoro, turagushima ko ataguhamagaye ngo ntumwumve, nkuko nawe waje kuyihamagara uno munsi, wizere ko yamaze kukumva, nkuko nawe wamaze kuyihamagara yamaze kukumva, kuko duhamagara Imana yumva, duhamagara Imana atari Dagoni, duhamagara Imana atari Bayari, si za mana basenga zari zanikiye kuzuba bakazanura ngo inguje kugama. Oya, ni Imana rurema, ni Imana. Imana ishoboye byose. Haleluya! Nawe uzogukengerana Imana yawe ngo ipfe ibyemeye. Never. Ntawe ntiyopfa ibyemeye. Imana yacu nishimwe, Imana yacu nihimbazwe, Imana yacu nihimbazwe. Baragucokora, bakagutuka, bakagusubira, ariko ugumane n'Imana yawe. Wemere ikuyobore mu marango aja Isiyoni, wemere ikuyobore mu nzira ikwerekeza mu byo yakuvuzeho, wemere ikwerekeze mu nzira igutwara aho igomba kwigutwara. Imana yacu ni ishimwe cyane, Imana yacu ni ishimwe cyane. Barasenga, bakurura ubwiza bw'Imana, hama buraca, basanga inzira yabonetse, yabaye umuharuro. Baca baragenda Isiyoni, bahimbaza Imana yabo. Imana yacu ni ishimwe cyane. Nawe uyu munsi Imana iguciriye inzira. Nari mvuze ngo uyu munsi Imana iguciriye inzira. Erega Imana iguciriye inzira, Imana iguciriye inzira. Haguruka ugende Isiyoni, haguruka ugende muri bimwe yakuvuze ko, kuko yaramaze kubivuga, ntawe uzobizibira. Erega ibyasohowe n'akanwa k'Imana ntawe uzobizimanganya. Erega uwabivuze ntawe uzobizimanganya. N'Imana ishoboye byose. Amen. N'Imana ishoboye byose, ntawe ushobora kuzibira inzira y'Imana. Amen. Ntawe ushobora kuzibira inzira y'Imana. Amen. Ntawe ushobora kuzibira inzira y'Imana. Inzira y'Imana iyo bayuguruye baba bayuguruye. Imana yacu ni ishimwe cyane. Sinigeze kubabwira ko Imana yansezeraniye urugendo? Amen. Imbwira ati: "Ndaguhaye urugendo." Amen. Twari muri cellule, ikivuga ati: "Urugendo rwakire." Nanjye nti: "Ndacakiye." Imana yacu ni ishimwe cyane. Muze mucakira uti: "Ndacakiye." Imana yacu ni ishimwe. Amen. Aho hari itariki 12 z'ukwa kane, itariki 18 urugendo ruba rubabonetse. Imana yacu ni ishimwe cyane. Haleluya, haleluya! Nca ndagenda. Amen. Utugenda hehe? Haleluya! Nca ndagenda. Amen. Cyabambwira ati: "Wewe uri muri mission ya hehe aha n'aha." Amen. Tekera utwawe ugende. Imana yacu ni ishimwe. Imana yari yavuze. Icyo Imana yavuze ntawe kuzokizibira. Wewe ugume mu nzira y'Imana. Imana yacu ni ishimwe cyane. Guma mu nzira y'Imana. Amen. Nca ndagenda ku mudugudu, ngiye mu baramparasa. Abandi bamazeyo amezi 3, 4 bari muri formation. Nanjye nca ndagenda. Amen. Maze kugenda, baca batangura kurira indege bagenda muri mission. Imana yacu ni ishimwe. Amen. Buca burira, baca bankuramo kuri liste, baca vuga ati baca bamukuramo. Imana nitugwanire cyane. Ariko naho bamukuyemo, Imana yari yavutse. Amen. Bankuyemwo, canja ku musozi gusenga, kuyibaza ti: "None wewe rwa rugendo wambwira wari uko kurangirira ngaha, wari uko kuva muri cellule kwa mama Miliki ruja ku mudugudu? Ubwo ndaruhakanye mu izina rya Yesu." Haleluya! Imana yacu ni ishimwe cyane. Ndasenga. Nagiye 11, niho naduga ku musozi. Sizere mba ndahashitse aho nari ngiye. Ndabivuga, ndayibaza, nongera irinumira, irinumira. Saa 6, saa 7, saa 8, yacecetse. Ndavuga ati: "Naho wacecetse, simva aha tutavuganye nawe, simva aho utambariye ko ari ubwo guherera ngaha." Imana yacu ni ishimwe, Imana yacu ni ishimwe. Saa 8 n'iminota mikeya, umenga yari nka 15, banembwiye ati: "Umvereza, manuka uje kunkorera ikibazo cyawe mu ijuru kirazwi." Haleluya! Timanuka uje gukora imirimo yanyu, ikibazo cyawe mu ijuru kirazwi. Amen. Erega nawe ikibazo cyawe mu ijuru kirazwi. Waruzi nawe ko ikibazo cyawe mu ijuru bakizi? Icyo Imana yakuvuze ko mu ijuru barabizi. Gumana nayo gusa, wemere kurongore mu nzira igushikana kuco yakuvuzeko. Amen. Genda. Baca batangura kugenda. Ba mbere baragenda, n'abandi baragenda, n'abandi baragenda, n'abandi baragenda, ntangura kugira amakenga. None ko wavuze ko ukizi ko bagiye, ko mbona baheze, ko mbona hasigaye ituro zibiri, ko mbona hasigaye imwe? Ku ya nyuma rero, haleluya, vuga ati: "Ku ya nyuma." Turi mu masengesho mwijoro, turi mu masengesho yo gusezera bariko baragenda, amen. Umuhanuzi aca avuduka nkariya mwicere ati: "Nyaruka, haguruka, haguruka." Ca ntwara hariya kubera ko ufise ukwizera guke. Je naravuze, naravuze. Amen, amen. Tumva, ndi Imana ivuganye nawe. Urugendo navuze ntaho rwaruye. Ngiye gukora igitangaza, n'abazocumva bazumva iminzerere mu matwi, n'abazocumva bazotangara. Shikama, komera, shiramanga, ndi kumwe nawe, ntuzomaramara, ntuzokorwa n'isoni. Ndi nteturuye, ndumugira neza, ndabivuze biraba, nije ndabisohora. Hagarara ushikame. Haleluya, haleluya! Murahari? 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 Ntimuhari? Oya, niho muri. Uti: "Bica bigenda gute rero?" Yayindi kiragenda, nca nsigara. Amen. Mutanguye kwibaza namwe ati: "Byaciye bigenda gute?" Ntiburi uko ibigenza bose nabaki hapo. Amen, amen. Ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri, ukwa gatatu, amen, n'iminsi 16. Amen. Ibyo bintu nari nkibitekereza, ibyo bintu nari nkibiharura. Amen. Njanguma mezi 3 n'iminsi 16, nza numva barampamagaye ti n'iminsi 16, 3. Amen, amen, amen. Erega Imana yagushiriyeho inzira igihuza n'ibyawe yakuvuzeho. Imana yagushiriyeho inzira igiye kuguhuza n'ibyo yakuvuzeho. Yarabivuze, yarabivuze, nijya yivugurutsa. Amen, amen, nijya yivugurutsa. Umuntu umwe yabajije umukozi w'Imana ngo: "Mbega burya haya ko muvuga ko Imana atacishoboye, amen, ko muvuga ko Imana atacishoboye, burya yoshobora kurema ibuye itoterura?" Umukozi w'Imana aramubwira ati: "Ego." Ti: "Cyane." Ti: "Gute?" Ti: "Urabona wewe nyene, wewe nyene, Imana yacu nishimwe, wewe niwe yaremye ucuba ikinani, rero warayinaniye kuko kubera wase kuyumvira." Imana yacu nishimwe cyane. Nawe nutaba ikinani ukemera gushobokera Imana, icyo yavuze yarakivuze. Ntiwanyumvise neza. Nawe niwashoboka ukemera ikagushoboza, nawe izogushitsa kucyo yakuvuze. Ko barantumye ko kubiro, niwe witwa Buhire Donasi? Ni jewe afande. Amen. Arasubiramo: "Niwe Buhire Donasi?" "Ni jewe afande." Niyo nkiri wewe ibyawe gute? Ciye ni sawa. None bimeze gute? Neza. Imana nishimwe cyane. Nanjye ntangura kwibaza ibyo ari byo n'ibyo. Amen. Erega hari igihe nawe ibintu bigucanga bivanye n'ibibazo umuntu ariko arakubaza. Amen. Ngo: "None wewe turi ngaha gute?" Kubera ariho nashitswe. Imana nitugwanire cyane. Tuzi n'amakuru rero tindayabariwe. Wewe bugiya irasiyo yawe wategerezwa kuronka uku kwezi, burya no guhetse, ahubwo uri kuturira irasiyo. Tibigenze gute? We irasiyo yawe bayitwimye gute? Sinogwe ndimanka, sinogwe ipero ngaha kuri effectif yabo murasiyona ndimwo casi ndimwo? Ngowe nturimo. Barancanga. Imana nitugwanire cyane. Ti: "None bimeze gute?" Reka nsobanurira je, uri kuramvangavanga, kandi nanjye ibintu bimvanga sinza ndabikunda. Ti: "Wewe rero." Batubwiye burya ko naho uri ngaha, wewe uri kutogwa ipero i Somaliya abandi bari. Amen, amen. Ti wewe naho uri ngaha aha mu Burundi, uri kumwe n'abagiye bamaze amezi 3 n'iminsi 16 i Somaliya. Mwamvugiye ngo Imana, namwamvugiye ngo Imana, namwamvugiye ngo Imana, n'Imana yacirere, n'Imana atari Dagoni, n'Imana atari Bayali, n'Imana, Imana, n'Imana irere, n'Imana yacirere, n'Imana, Imana. Haleluya! Tisinavyumvise neza, tuvuze ngo Imana yacu nishimwe. Ti wewe naho uri ngaha uri kutoga ipero hariya, ati ivyo ntibishoboka, reka kundraka. Je ko ndi ngaha ndi Somalia gute? Wewe naho uri ngaha uri kuri liste y'abagiye. Imana nca numva kajwe igari, Imana izikubita kuma tuziwe kutumva. Imana yacu nishimwe cyane. Haleluya! Uzi wewe kutumva, nakubwiye ko ngiye gukora ikintu kizotangaza abantu n'abazocumva iminzerere. Imana nahoze, nahoze, nahoze. Haleluya! Cambaza guteragwa haleluya mu mutima ruvyibushe batanabibona. Aravuga ati uvuze neza rero, tuvuze ngo wewe uri hariya uku nuku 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 nuku. D'accord, tivyo yari yarabitubwiye. Nguvuze tivyo yari yarabitubwiye. Nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, hele, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere, hele, nta jambo yavuze Yesu ngo rihere, hele, ngwereka ni Imana, ni Imana, ni Imana itabesha, ni Imana, ni Imana yitewe, ni Imana, ni Imana yiwacu, ni Imana, ni Imana idukunda, ni Imana, ni Imana itabesha. Oh, yari yarabitubwiye, yo Mana yari yarabitubwiye, yo Mana yari yarabivuze, kuko ni Imana itabesha. Yo yari yarabivuze, yo Mana yari yarabitubwiye, Mana yari yarabivuze. Oh, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere. Haleluya! Ico yanditse nico yavuze, injira mu nzira ikurongorera ku Imana yavuze, injira mu nzira ikurongorera ku Imana yakuvuzeho. Iyo nzira irahari, iyo nzira ni Yesu yayiteguye, iyo nzira ni Imana yaguhuje nayo. Injira mu nzira ikwinjiza mu byawe mu izina rya Yesu. Haleluya! Ndagenda ndararama, ukundi kwezi kwa kane kuba kuragiyeko, ukundi kwezi kwa gatanu kuba kuragiyeko, haca haza abandi bagomba kuzogenda. Ibatayo ya mbere, n'iya kabiri, n'iya gatatu, n'iya kane. Imana nitugwanire cyane. Amen. Mw'iyo batayo ya mbere izina ryanje rica ribamo. Mwatashe cyane ho muri, narimvuze ngo mwibatayikurikira izina ryanje rica, iyigira kabiri izina ryanje naryo rica rijamo, iyigira gatatu izina ryanje rica rijamo. Imana yacu nishimwe cyane. Ni ubuhamya bw'Imana n'ubukuru bw'Imana, kuko iyivuze ibivuze. Amen. Ati none bya bintu rero noneho biravanganye ukuntu bibaye ubuyi niki n'igitaka. Ati none birasobanuka gute? Ndatonda he, ndahagarara he? Imana yacu nishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Yaje ubwa mbere nca mpagararamo, kisimva anatanda kurindira bya bindi, ndazi ko yabivuze, ariko reka mbe ndarindirira aha. Nca ndahagaze aho. Kandi numva ncamba umuntu arrivé. Imana yacu nishimwe cyane. Nza numva telefone. Umunsi umwe nari nasimbiye muhira. Ati, wogerageza ukitaba byihuta ibukuru he hajyanye nuzi ku kigwa gikuru naho mvuze amen. Imana yacu nishimwe. Itabe tibimeze gute? Tiwegenda barakubwira. Nca ndacomoka. Nshitseyo, ni jewe Buhire, ibi n'ibi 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 n'ibi, mwari muntumye ko mwagira mumbwire. Hari mu biro. Nca ndafata ikaramu, nca ndayishira hasi. Imana yacu nishimwe. Ni wewe Buhire Donasi? Yego. Ni wewe Buhire Donasi? Ti ni jewe nyakubahwa. None wewe bimeze gute? Ti ndabibariwe kuko nimwe ngo mwantumye ko ngaho. None tukubaze, ego, wewe bigenda gute sa kugira uje mwibatayo zine icyarimwe? Zingahe? Amen. Zine. Nca ndize manza ti none ni zingahe kamutware ko ntabizi neza? Toyareka kwigirisha ntanabyutse. Tije ndi muri irya minisitiri hajya ku hariya, ibindi ntabyumva. Wewe uri mwibatayo Somali, uri muri MINUSCA, uri muri 68, uri muri 67. None we ivyo bigenda gute? Imana nitugwanirire cyane. Ti none kanyakubahwa ndakubajije, ti none ko je utarigera mbona mpunyoye no ngaha, ndahahonyoye umunsi ari uko muntumyeko, bikaba bikorwa namwe, none je ndabifisemwo uruhare uruhe kamwanya kuntunga? Imana yacu nishimwe, Imana yacu nishimwe. Acambwira ati wowe ufise umuhetsi. Amen. Ati wowe ushobora kuba ufise umuhetsi. Umuhetsi muramwumva, umuntu agushyira ku mugongo, yaduhetse ku mugongo waje ntacyo izaba. Amen. Yaduhetse ku mugongo ngo kandi izoduheka naho imvi zizoba uruyenzi, tuzoguma ku mugongo wayo. Haleluya. Tinishigikirije Imana yo mu ijuru gusa, ibisigaye ntumbaze. Ti wowe uri umusenzi? Ti cane. Ti Imana yawe, amen, ti Imana yawe, vuga ati Imana yawe uzogumane nayo, uzogumane. Baca batangura kumbaza ati none basi urabona bimeze uko nyene ndabikubwiye, none wowe ugomba kuja hehe? Ha, haleluya. Ugomba kuja he? Amen. Nca ndavuga ati umvirize, ku by'ukuri nimba hariya bavuga ko maze y'amezi 5 n'iminsi, gumiza hajya. Kubera iki? Niho Imana yari yavuze. Ibindi byari ukubacanganyikisha kugira bimenyekane ko Imana yari yaciye inzira atawe ushobora kuyihagararamo. Haleluya, haleluya, amen. Toke tiniwigire rero, nca ndagenda, tuzosubira. Nca nicara nzi ko ndi mu Burundi, ariko ukwezi kwa mbere kuriko, kwa kabiri, kwa gatatu, no kwa kane, no kwa gatanu, power. Haleluya. Ibyo nta wundi muntu yobikora atari Imana yonyene, niyo yonyene yo kwizigirwa, niyo yonyene yo kwizerwa. Iyivutse biraba, niyitegetse bigakomera. Iyo murahari ca mwatashe, niyo yonyene yo kwizerwa, niyo yonyene yo kwizigirwa, ikora ibyananiye abana b'abantu, irogoye imigambi ya Satani, ikuraho ahari ibihome, igaca inzira ukarengana. Nca ngaho ndatuza. Imana yacu nishimye. Ba bandi rero batangura kugenda, baragenda, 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 baragenda. Iya nyuma, vuga ati hari haheze amezi. Ko mutabivuga neza? Ndabibabwire ca ndabireke? Ndabivuge ca ndabireke? Ukwezi kw'indwi, ukwezi kw'indwi, mvugira ngo ukwezi kw'indwi kw'ibitangaza. Imana yacu nishimwe. Abanyuma, ijya ya nyuma nyene, igihe yacu avuga ati genda wumvirize ingena Yesu agira neza, uce wigarukira. Nca ndayurira, nca ndagenda, nca nkora amezi angahe? Nca mpembegwa umwaka wose. Ariko mwanzamuriye haleluya. Iyo Mana irakomeye cyane, ikomeye. Iyo Mana irahari cyane, ihari. Iyo Mana ivuze ibivuze cyangwa irabesha? Haleluya! Kubera Imana yari yarabivuze ngo ndaguhaye urugendo. Amen. Imana yaguteguriye urugendo, Imana yaguteguriye inzira. Nawe uyu munsi niwinjire mu cyo Imana yakuvuzeho uku kwezi. Imana yaciye inzira k'uyu munsi, injira ku cyo Imana yakuvuze ko uyu munsi. Haleluya! Uku kwezi winjire mu by'Imana byose yakuvuzeho, kuko ni Imana itabesha, ni Imana idatetereza. Icyo yavuze yarakivuze, n'icyo yanditse yaracanditse. Abumvise ijambo ry'Imana, Imana ibampera umugisha, Imana ibagirire neza, Imana ibashitse ku cyo yabavuzeho, Imana ibinjize mu byanyu. Imana yaciye inzira, emera ikuyobore mu nzira y'ibyawe mu izina rya Yesu. Ribagirire umumaro nanjye ritansize. Yesu abampera umugisha. Narangije mu izina rya Yesu. Haya, wakire gahunda, mukozi w'Imana. Ku by'ukuri Imana irahari kandi yaduciriye inzira. Nanone tugiye kwinjira mu byacu, duhuze n'ibyacu mu izina rya Yesu. Dukomere Imana amashyi menshi cyane, twongere Imana amashyi menshi cyane. Haleluya, haleluya, amashyi menshi. Reka mbabwire ikintu kimwe: umuntu ashobora gushinga intahe, wowe ukumva umenga aragutwengeje, ariko wakwinjira ibwini indani muri iyo ntahe ukumva imbaraga z'Imana. Mu buzima bubaho, nyimbuzi muri serivisi zitihenda, zidakora ereri, nizo serivisi nyimbuzi bawubwira ati kura kuripa, kura kuripa. Nyimbuzi serivisi zitihenda nizo zirimo bafande. Rero kumva ko bashobora kumva ko baguhembera amezi 7 utayakoze, isa nk'imbwa yofata inyundo ikamanika inzu. Amezi 7 utakoze. Ariko n'Imana ica inzira hatagira inzira. Haleluya! Ngo niwe mwamaganza abandi bami, niwe uvuga arareka abandi bagategeka, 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 yarangiza ko bategeka igahita iza igasoza ico yavuze ku buzima bwawe. Igihe c'aba Esiteri, Ahasuwerusi yaganza kuva muri Ethiopia kugeza hehe? Mu Buhindi, ibihugu 77. Arabatumira abamenyekana ati erega mwami, umugore wawe ntabwo yasuzuguye wowe gusa, na twebwe yadusuzuguye. Abona bamuganziriza mu bindi bihugu, ariko Esiteri imfuvyi, Esiteri w'inyuma, atagira umuvuganira, atari n'uwo mu nda y'ingoma, atari, reka mbabwire, hari abana beza mwa bakobwa mwe, hariho abakobwa beza. Abaca imbere y'umwami muri ico gihe bari beza, abana b'abajenerali, abana b'abamutwarira mu bindi bihugu. Ariko Morodekayi, ibaza umuzamu atinjira, ahagarara hariya kure agasobekamo. Haleluya! Imana igushireho umuntu apfa kugusobekamo, hapfa kugusobekamo.